قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бир адамгъа ваъза-насигьат эте туруп айтгъан: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وفراغك قبل شغلك، وغناك قبل فقرك، وحياتك قبل موتك. رواه أبو نعيم في الحلية. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бу гишиге ваъза-насигьат эте туруп айтды деп айта: сен пайдалан беш зат булан, сагъа беш зат гелип къалгъынчагъа деп айтды. Жагьиллигинг булан пайдалан, къартлыкъ гелгинчеге. Савлугъунг булан пайдалан, аврув гелгинчеге. Парахатлыгъынг булан пайдалан, машгъул болгъунчагъа. Байлыгъынг булан пайдалан, пакъыр болгъунчагъа. Яшавунг булан пайдалан, оьлюп къалгъынчагъа деп айтды. Шу беш де затны ичинде, къардашлар, кёп уллу илму, оьзюню гьакъындан сёйлесе, узакъ сёйлемеге чакъы зат бар, къардашлар. Пайхаммар айта: жагьиллигинг булан пайдалан дей, къартлыкъ гелгинчеге. Ойлашып къараса, къардашлар, жагьил заманда йимик адам гьар этеген затгъа онгайы боламы дагъы этмеге? Савлугъу да бар къаркъарасында, дагъы онгайы да бар. Къарт болса адам, янгыз къаркъарасы къарт болмай, гьакъылы къарт бола, дагъы пагьмусу къарт бола, эси къарт бола. Къарт болгъан заманда къыйын бола, дагъы ораза тутма тюшсе ораза тутмагъа, гече турма тюшсе гече турма дегенлей, ибадат этмеге бираз къарт болгъанда къыйын бола, жагьилде йимик енгил болмай. Жагьилинг булан нечик пайдаланып боласан къарт болгъунчагъа? Жагьил вакътидан окъ адам эгер де бир яхшы ибадатгъа мердешленсе, онгарылса, уьйренсе, шу жагьил заманда этген затын къарт вакътиде этмеге тынч бола. Шону йимик жагьил заманда адам асиликни ичинде турса, къарт болгъан заманда о асиликден айрылмагъа къыйын бола. Сиз гёрмегенмисиз, яшавда гёребиз шу уллуланы. Мисал учун, папирос тарта. Папиросну къоймагъа шо къарт гишиге нечик бек къыйын. Жагьилден шо эгер де, мисал учун, папиросну тартмай яшагъан эди буса, шо папиросгъа тартмажакъ эди къарт болгъанда. Ички ичмек болсун, асиликлени къайсын адам жагьил вакътисинде къаркъарасын шогъар уьйретсе, къарт болгъанда ондан айрылмагъа бек къыйын бола. Шо саялы жагьил вакътидан окъ адам пайдаланмагъа тарыкъ жагьиллиги булан, асиликден арек болуп, ибадатгъа къаркъарасын гьазирлеп, онгарып. Шону айта Пайхаммар алайгьиссалам гьадисинде. Савлугъунг булан пайдалан дей, авруп къалгъынчагъа. Савлугъу барда йимик адам боламы дагъы ибадат этип? Болмай чы, къардашлар. Оьзюню савлугъу бар заман, савлукъгъа гёре онгайы да бола, байлыгъы да бола, садагъа этме тюшсе, дагъы ораза тутмагъа савлугъу да бола, намазларын къылмагъа савлугъу да бола. Бизин жагьиллер жагьил заманында ораза да тутмай, намаз да къылмай, къарт болгъан заманда жагьил заманында тутмагъан оразасын да тёлемеге къарай, къылмагъан затын, намазларын да тёлемеге къарай. Къарт болгъан тынч боламы дагъы олар тёлеме, къардашлар? Ондан къайры да адам савлугъу бар заман оьзюню ихтияры оьзюнде бола. Байлыгъы, малы бар буса, садагъа этип бола. Адам авруп къалса, бир-бирде оьлюр аврув тийди буса, мисал учун, адамгъа, ону оьзюню малы оьзюню ихтиярында да болмай. Шариат огъар айта: оьлюр аврув тийген сонг, малынгны уьч пайыны бир пайы сени ихтиярынгда, эки пайы авлетлеринки, варислеринки деп айта шариат. Шолай савлугъу бар заман пайдаланмагъа тарыкъ бар зат бар, дагъы аврув гелип къалгъынчагъа. Парахат заманынг булан пайдалан, машгъул болгъунчагъа деп айта. Адам парахат гьар заман болмай чы. Муна гьали, мисал учун, бизин парахат заманыбыз, къар да явгъан къырда. Арив къыш заман, ишлемеге де, стройкалар болсун ва башгъа ишлеге ончакъы онгайлыкъ ёкъ къыш заман. Къыш заман шу парахат заманыбызда пайдаланмагъа тарыкъбыз шу вакътибиз булан, къардашлар. Къышда нечик, къара, гечелер узакъ, узакъ гечелер бола. Туруп Къуран охума сюемисен, туруп тагьажжуд намаз къылмагъа сюемисен, тойгъунча юхлап, сонг туруп этип къоюп бола барын да. Гюндюз де нечик арив къысгъа, гюн къыздырмай, тёлев оразалары барлагъа тёлевлерин тёлемеге. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къышны гьакъындан айтгъан гьадиси бар, иште бу ерге къошайым муну. «الشتاء غنيمة المؤمن», — деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. Къыш бусурманланы бир къазанагъан байлыгъыдыр деп айта. Къышда гечелер узакъ бола туруп, тагьажжуд намазлар къылып бола дей гьадисде. «وقصر نهاره فصامه», гюндюзлери къысгъа бола, оразалар тутуп бола деп айта. Агьмад да, Байгьакъи де риваят этген, гелтирген гьадиси Пайхаммар алайгьиссаламны. Гертиден де, гече узакъ, алда айтгъандай, шу гьадисде де айтгъангъа гёре, къыш булан пайдаланмагъа тарыкъ. Парахат вакъти булан пайдаланма тарыкъ, машгъул болгъунчагъа. Ягья ибн Муаз айта болгъан: «الليل طويل فلا تقصره بمنامك، والإسلام نقي فلا تدنسه بآثامك». Гечелер узакъ, о узакъ гечени юху булан къысгъартма сен, дей болгъан. Гечени бир гесегин ибадатгъа багъышла, дей болгъан. Ислам дин таза затдыр, тап-таза ислам динни сен оьзюнгню къылыгъынг булан, сени гюнагьларынг булан нас этип гёрсетме, нас этме, дей болгъан. Кёп уллу терен сёзлер, къардашлар, шуларда. Ислам динге багьа бере сизин, бизин булан, бусурманлар булан. Ончагъа таза ислам динни нас этме ярамай бизге. Гечелер узакъ, билебиз чи, кёбюсю адамлар гьалиги заманда, къардашлар, 11 битмей туруп нагагьы да ятмай. Яссы намаздан сонг, 8-ге ярым, 8-лерден сонг 11 болгъунча не эте экен шолар? Къуран охуйму? Ибадат этеми? Этмей. Къапланып шо телевизоргъа да, телефонлагъа да тура. Къара, узакъ гечени сиз тарыкъсыз затгъа багъышлайсыз. Заманында ятып арив, гече ортадан сонг туруп йиберип, эртен намаз болгъунча 1 сагьат ярым алда туруп, арив тагьажжуд намазлар къылып, зикру этип, эртен намазгъа барып, муна шулай юрютсе, шулай юрютмек тюгюлмю дагъы бусурманланы иши? Шогъар гёре айта, гечелени сиз юху булан битдирмегиз, тарыкъсыз затлар булан машгъул болмагъыз. Яссы намаздан сонг заманында ятып, эртен тез туруп, арив ибадатгъа гиришигиз, пайдаланыгъыз, парахат заманыгъыз булан, сизин бир машгъул заманыгъыз болгъунча пайдаланыгъыз шону булан, деп айта. Ибну Масъуд айта болгъан, радияллагьу ангь, Пайхаммар алайгьиссаламны асгьабасы: «مرحبا بالشتاء، تنزل فيه البركة، ويطول فيه الليل للقيام، ويقصر فيه النهار للصيام». «Хош гелдинг, гьей къыш», — деп айта болгъан къыш гелген заманда Ибну Масъуд. Къышда берекет кёп бола, дей болгъан. Гечелер узакъ бола, туруп ибадат этип бола, гюндюзлер къысгъа бола, оразалар тутуп бола, деп айта болгъан. Шулай къышгъа айрыча маргьаба эте болгъан Ибну Масъуд. Хош гелди эте болгъан, къардашлар. Шолай шу гьадисни узата туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта дагъы да, байлыгъынгдан пайдалан, пакъырлыкъ гелгинче, деп айта, къардашлар. Адам бай заман байлыгъын ахыратына да къазанмакъ учун садагъа этип пайдаланмагъа тарыкъ. Яшавда, мисал учун, мен нече керен гёргенмен, бир хыйлы заман, 10-15 йыл гьаким болуп да бир адам гьакимликден тайгъан заманда айта: «Мен гьаким болсам, олай этежек эдим, булай этежек эдим», — дей. Яда, мисал, бай адам бай заман садагъа этмей, я возможностум бар буса, мен булай этип къояжакъ эдим, олай этип къояжакъ эдим дей, пакъыр болгъан заманда. Аллагь берип тура сагъа бу сагьат байлыкъ. Пайдалан шону булан. Тангала сагъа не болагъанын билмейсен. Байлыкъ булут йимик зат. Бугюн мунда буса, тангала башгъа адамгъа гетип къала. Бугюн сени уьстюнге гелип турагъан шо баракатлы булутчукъ, байлыкъ. Шону ахыратынгны да унутмай, садагъа булан да машгъул бол деп айтагъан зат. Бугюн сен гьакимлигинг бар буса, гьакимлигингни сен адилли кюйде юрют. Гьакимликден тайгъан заманда айтма: «Мен олай этип къояжакъ эдим, булай этип къояжакъ эдим», — деп. Сагъа онгай берип турагъанда, шо онгайлыкъ булан пайдалан деп айта гьадисде Пайхаммар алайгьиссалам. Яшавунгдан пайдалан, оьлюм гелип къалгъынча деп айта. Бешинчи. Адам савунда, къардашлар, онгайыбыз бар бугюн бизин бар затны алышдырмагъа, къазанмагъа онгайыбыз бар ахыратгъа, ахырат ёлубузну тюзлемеге онгайыбыз бар. Шо къабурларда ятгъанлагъа деп айта, гьар гюн сорай деп айта малайик: «Сен не зат сюер эдинг?» — деп айта. Шо къабурларда ятгъанлар бары да айта деп айта: «Бир керен дюньягъа чыгъып, астагъфируллагь, Аллагь, менден геч дагъы», — деп айтып, этген гюнагьларымдан Аллагьгъа гьакъ юрек булан тилемеге сюер эдим деп айта дей бирлери. Бирлери айтадыр деп айта: «Бир керен ла илагьа иллаллагь деп айтма сюер эдим», — деп айтадыр. Бирлери айтадыр: «Эки ракаат намаз къылма сюер эдим, дюньяны дагъы бир байлыгъы да бир зат да тарыкъ тюгюл магъа», — деп айтып, оьлгенлер умут эте, тамагьы чыгъа бугюн биз межитлерде олтургъан бизге, бугюн биз жамаат намазлагъа юрюйген, жамаат намазгъа юрюйгенлеге, ораза тутагъанлагъа, зикру этегенлеге оьлгенлени тамагьы чыгъа. Шолай къабургъа гирип, савлагъа бизин де тамагьыбыз чыкъгъынчагъа, шо къабургъа гиргинче алдын ерли пайдалан деп айта Пайхаммар шу сав заманынгдан, къардашлар. Шо саялы шу гьадисни ичинде ойлашып къарасакъ, кёп уллу илму ёкъму дагъы, къардашлар? Бар зат бар шу гьадисни ичинде биз ойлашсакъ. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Къардашлар, бу къышны гьакъындан нече де масъала гётерилди. Бир керен Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам Бухариде, Муслимде гелтирген гьадисинде айта: اشتكت النار إلى ربها فقالت: يا رب، أكل بعضي بعضا فأذن لي بنفسين، نفس في الشتاء ونفس في الصيف، فهو أشد ما تجدون من الحر وأشد ما تجدون من الزمهرير، أي البرد. Гьадисде Пайхаммар алайгьиссалам айта: жагьаннам еси Аллагьгъа къант этди деп айта, арз этди деп айта: «Гьей Аллагь, мени ичим ончакъы да къайнар, бири-бирин талай ичим. Я магъа бир эки керен тыныш алмагъа йылда ихтияр бер», — деп тиледи дей жагьаннам. Аллагь бугъар ихтияр берди деп айта, къардашлар. «Бир керен къышда тыныш ал, бир керен язда тыныш ал», — деп айтып ихтияр берди деп айта. Сиз, деп айта, дюньяда табагъан лап да иссилик, лап экватор болсун, лап да иссилик, шо жагьаннам тыныш алгъан заманда, шо от булан азап береген ягъы булан бир тыныш алгъан заманда, шону бир гесегидир деп айта, дюньягъа багъып чыгъагъан. Бир иссилик гёрюп, язда бек исси болуп тура деген заманда, биз шону ойлашмагъа тарыкъбыз. Жагьаннамны иссилиги дагъы да гючлю чю. Ону бир тыныву бу жагьаннамны. Оьзю ичи нечик болмагъа тарыкъ ону деп ойлашып, Аллагьым дагъы, жагьаннамны иссилигинден мени сакъла деп тилемеге тарыкъбыз, къардашлар. Экинчи тыныш ала деп айта гьадисде Пайхаммар, къыш вакъти. Къышда сиз нечакъы Себер болсун, не ер болсун, Антарктида болсун, табагъан лап да сувукъ булан азап береген ери бар деп айта. Шо ягъы булан тыныш алгъан заманда къышдагъы сувукълукъну табасыз деп айта. Адам, къардашлар, иссилик булан, от булан да инжине, иссилик булан да. Адам инжине сувукълукъ булан да. Шо саялы Аллагьу Таала жагьаннамны ичинде иссилик булан азап береген ери де бар, жагьаннамны ичинде сувукълукъ булан азап береген ери де бар жагьаннамны. Шо саялы сувукъ болгъанда да шо жагьаннамны эсгермеге тарыкъ, Аллагьдан тилемеге тарыкъ, къоркъмагъа тарыкъ, Аллагь сакъла бизин деп айтып, исси болгъанда шолай деп айта гьадисде. О саялыгъа женнет агьлуланы сыфатлайгъанда Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. صدق الله العظيم. Женнет агьлулар женнетлерде тахларында да янтайып, арив ниъматлар булан ниъматланажакъ деп айта Къуранда Аллагь. О женнетде олар исси болуп, гюнню иссилиги булан да инжинмежек, сувукълукъ булан да инжинмежек, гёрмежек иссилигин де, сувукълукъну да, шолай бир рагьат, арив чакъ болажакъ женнетде деп айта, къардашлар. Шолай рагьат чагъы булангъы женнетни, шолай уллу ниъматлар булангъы женнетни къазанмакъ учун, къардашлар, бугюн бизин онгайыбыз булан, бугюн бизин къыш вакътибиз булан пайдаланмагъа тарыкъбыз, къардашлар. Масала учун, тёлевю барлар, бир дагъы айтаман, азмы? Къатынгиши болуп, эргиши болсун, Рамазан айны тёлевлери бар кёп адамланы. Гьали ораза тутма салкъын, онгай бар. Тёлегиз, къардашлар, негьакъ пулларыгъызны йибермегиз. Аллагьны алдында жавап берме тюшежек чи. Бир дагъы тёлев, бир де тёлевю ёкъ буса да адам, итнигюн, хамисгюн, суннат оразалар бар чы, Пайхаммар алайгьиссалам даим тутуп юрюте болгъан итнигюн де, хамисгюн де ораза. Шо гюнлени оразасын сама тутайыкъ. Итнигюн де, хамисгюн де ораза тутгъан адамланы деп айта, Аллагьу Таала сегиз тюрлю сыйлылыкъ булан сыйлай деп айта, къардашлар. Биринчиси, итнигюн де, хамисгюн де ораза тутуп юрютеген адамланы Аллагьу Таала оьзюню разилиги булан сыйлай деп айта. Экинчи, шо адам Пайхаммар алайгьиссаламны суннатына табиъ болгъан адамдыр. Уьчюнчю, Аллагьу Таала шо итнигюн де, хамисгюн де ораза тутагъан адамланы дагъы жагьаннамдан арек этедир. Бир адам 100 йыл юрюсе, шо 100 йылны ичинде нечакъы мезгил юрюй буса, шончакъы арекде токътай жагьаннамдан шо адам деп айта. Дёртюнчю, шо ораза тутгъан адамланы Аллагьу Таала, ораза тутгъан адамны да жагьаннамны арасында, Сырат кёпюрден оьтегенде, арасатда токътагъанда, арасына бир уллу зат этедир, хандакъ, бир уллу татавул, ров этедир деп айта. Шо ровну аралыгъы кёкню де, ерни де арасы чакъы, шончакъы йыракъ бир уллу чонкъ этедир деп айта. Шо жагьаннамдан азап гелип къалмасын шо адамгъа деп айта. Бешинчиси, ораза тутгъан адамны къыямат гюн болгъан заманда тутгъан оразасы оьзю шогъар шафаатчы боладыр деп айта, къардашлар. Алтынчысы, ораза тутагъан адамлагъа Аллагьу Таала женнетде Райян деп айтагъан къапу онгаргъандыр деп айта. Къыямат гюн ораза тутгъанлардан къайры бир адам да гирмей шо Райян деген къапудан деп айта. Шо Райян, сувсаплыкъдан къангъанлар деп айтагъан маънасы бар. Шо Райян деген къапудан о гирежек деп айта итни гюн, хамис гюн ораза тутгъанлар айрокъда. Итни гюн, хамис гюн ораза тутагъанлагъа умут бардыр. Оьзю дюньядан айрылагъан заманда, ахыратгъа гёчеген заманда ораза тутгъан кюйде гёчмеге, ораза тутгъан кюйде жанын берген адам, ол адам женнет агьлю адамдыр деп айта. Сегизинчиде, адам этген амаллар, къардашлар, итни гюн де гётериледир кёкге, хамис гюн де гётериледир кёкге. Кёп адамланы этген амаллары ичинде гёзамаллыкъ бар саялыгъа, базынмакълыкъ бар саялыгъа, негети яхшы болмагъан саялыгъа къайтарып бетине урула, къардашлар. Итни гюн, хамис гюн ораза тутгъан адамланы Пайхаммар алайгьиссалам айта болгъан, неге тутасан деген заманда, мен шу гюнлер ораза тутаман, мен этеген яхшы амал, мен ораза тутгъан кюйде гётерилгенин сюемен, ораза тутгъан кюйде этилинген амалланы Аллагь къабул этедир деп айтып, шулай айта болгъан, къардашлар. Итни гюн, хамис гюн ораза тутагъанлар, Пайхаммар айтагъангъа гёре, неге тутасан дегенде, итни гюн мен тувгъан эдим, шо тувгъан гюнюме Аллагьгъа шюкюр этип тутаман деп айтгъан. Шулай бир Пайхаммар бизге, Пайхаммарны умметинден болмакълыкъгъа бизин бир шюкюрюбюз этеген, къардашлар. Шу сегиз де сыйлылыкъ бола итни гюнде, хамис гюнде ораза тутагъан адамлагъа, къардашлар. Бир де борчубуз ёкъ буса да, шу бу гюнлер башласакъ, иншаллагь, язны гюнлеринде де шулай тутуп гетип къалажакъбыз. Итни гюнде, хамис гюнде суннат оразалар, шоланы тутабыз деп айтып къаст этейик шу ерден, къардашлар. Шу етти де, сегиз де сыйлылыкъгъа етишмек учун. Бираз, къардашлар, гьалиги заманда, гьали бу къышда, парахат заманлар, межитлер жамаатлардан бош. Жамаат намазлагъа юрюме онгайлы заман, къардашларым. Пайхаммар алайгьиссаламны гьадиси бар. Муслим де риваят гелтирген, Тирмизи де гелтирген, Агьмад да гелтирген, радияллагьу ангьум, имамлары бу гьадисни гелтиреген, токъташгъан гьадис китаплары булан. Бу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта: «من صلى العشاء في جماعة يدرك التكبيرة الأولى كان كقيام نصف ليلة، ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله». Ким деп айта, яссы намазны къылса жамаат булан, имам булан бирче «Аллагьу акбар» деп такбиратул игьрамгъа да етишип, геч болмай, шо адам гечесини яртысын ибадат булан оьтгергенни савабын къазанадыр деп айта. Ким эртен намазын да къылып къойса жамаат булан, сав гече юхламай Аллагьгъа ибадат этгендей савап боладыр деп айта, къардашлар. Шу эки де намазгъа самагъа белсенейик, къардашлар. Шу эки де намазны сыйлылыгъын биле эди буса деп айта гьадисде Пайхаммар алайгьиссалам, сюйкелип буса да гелир эди адамлар деп айта. Бизинки эртен намаз, яссы намаз бай тюгюл, къардашлар. Авул межитлерде беш адам, алты адам, еттиге чыгъып гетсе сююнебиз. Я, гьар авул межит, гьар жума межит, хоншулагъа къарагъыз. Я, мунда чы гьакъыл-балыгъ болгъан эргишиден кёп адам ёкъ. Бары да эргишилеге жамаат намазгъа гелмеге шунчагъа да уллу суннат, суннатун муаккада, гючлю суннат, къардашлар. Шу гечелер Пайхаммарыбыз бизин тилей туруп, къардашлар, гечелер юхламай, тагьажжуд намаз къыла туруп, эки де аягъы шишип алапдай бола болгъан, къардашлар. Бизин тилей туруп. Я, биз чи уялма тарыкъбыз, гёзлерибиз шишгинче юхлайбыз гьейлер. Намазгъа да бармайбыз, эртенги намазгъа. Биз шону умматынданбыз чы, къардашлар. Бизге тийишли тюгюлмю дагъы гече туруп тагьажжуд намаз къылмагъа, шу узун гечелер сама? Намаз болгъунча 1 сагьат алда турмагъа не бар, къардашлар? Бир зат да ёкъ чу. 5-ге ярымда, сагьат 4-де турсакъ бола. Гече туруп тагьажжуд къылагъанлагъа не бар, къардашлар? Гече туруп тагьажжуд къылагъанлар, китапларда эсгерилген кюйде, шолагъа المحسنون المستحقون لجنان الله، لجنات الله ونعيمه деп айта олагъа. Яхшы адамлар деп сыпатлай тагьажжуд къылагъанланы. Тагьажжуд къылагъанлар Аллагьны сыйлы ниъматлары булан женнетлерине тийишли болгъан адамлар деп айтып сыпатлай. Шолай китапларда уллу адамлар шолай сыпатлангъанлардан болмагъа сюймейбизми дагъы, къардашлар? Тагьажжуд намаз къулну Аллагьгъа ювукъ эте. Лап да дуа да къабул болагъан, Аллагь лап да бек сюеген къулу, оьзюгер ювукъ болгъан къулу гече ортадан сонг туруп тагьажжуд намаз къылгъан къулланы айта, къардашлар. Этген гюнагьларындан гече, этген яхшы амаллар артдыра, гюнагьлардан сакълай. Пайхаммар алайгьиссалам суннаты, гече туруп тагьажжуд къылмакъ. Пайхаммардан сонггъу гьар бир устазлар болуп, гьар бир салигь къуллар болуп, шо салигьликге, яхшылыкъ даражагъа етишген тагьажжуд намазлар булан, къардашлар. Шондан да хантав болмагъа ярамай. Гьадисде Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, Умар ибн Хаттаб гелтирген гьадис деп эсгериле. Ким, деп айта, гече туруп тагьажжуд намаз къылса, Аллагьу Таала шо адамгъа тогъуз сыйлылыкъ бере деп айта, къардашлар. Бешиси дюньяда, дёртюсю ахыратда болур деп айта. Дюньядагъы сыйлылыкъларын айтсакъ, деп айта, Аллагьу Таала шо адамны мусибатлардан, балагьлардан сакълайдыр. Шо адамны бетин, Аллагьу Таала тагьажжуд къылагъан адамны бетин ибадатчы адамныки келпетли гийиредир, бетин нурлу этедир шо адамны деп айта. Экинчиси. Уьчюнчюсю, ону юреги оьлмейдир деп айта. Къаркъарасы оьлеген заманда, имандан гетедир дюньядан гетеген заманда деп айта. Дёртюнчюсю, Аллагь сюйген къуллар бары да адамланы гёзюнде шо тагьажжуд къылагъан адам бир сюйкюмлю болуп гёрюнедир деп айта. Оьзлюгюнден адамланы юреклери шо адамны сюеген боладыр. Неге десе, Аллагь сюйген заманда бир адамны, Аллагь малайиклеге айта: «Мен шо адамны сюйдюм, шону сиз де сююгюз», — деп айта. Малайиклер сюе деп айта о адамны. Малайиклер сюйген заманда малайиклерден табулуп, инсанланы юреклерине, бусурманланы юреклерине сююв тува. Аллагь сюйген адамны. Инсанланы дегенде бусурман адамланы, иманы булангъы адамланы юреклерине сююв сала шогъар. Бешинчиси деп айта, тагьажжуд намаз къылгъан адамны тили сёйлей, гьикматлы, мудрый сёйлейген бола деп айта. Пагьмусу, динден англаву кёп боладыр деп айта, тагьажжуд къылагъан адамны деп айта. Ахыратда болагъан сыйлылыкъ, дагъы къабурундан къыямат гюн магьшар авлакъгъа чыгъагъан заманда, шо тагьажжуд къылагъан адамны бети кёкдеги ай, гюн йимик ярыкъ береген нурлу болуп, аппакъ болуп чыгъадыр деп айта. Экинчиси, ахыратда болагъан, Сырат кёпюрден оьтеген заманда яшмин яшнагъанда йимик Сырат кёпюрден оьтюп чыгъадыр деп айта. Мизан терезелери яхшы амаллар бар ягъы авур геледир деп айта, уьчюнчюсю. Дёртюнчюсю де, этген амалны китаплары учуп гележек. Биз этген амалланы язгъан китапларыбыз учуп гележек. Кимни китабы онг ягъындан гелсе, шо адам женнет агьлю бола. Кимни китабы сол ягъындан, аркъа ягъындан гелсе, шо адам жагьаннам агьлю бола, къардашлар. Шону китабы онг якъдан гележек деп айта. Шу дёрт де сыйлылыкъ тагьажжуд къылгъан адамлагъа ахыратда болагъан сыйлылыкълар. Шу айтма сюегеним, бу къышгъа гёре, гьалиге гёре шу насигьатны этмеге арив гёрдюм, къардашлар. Адам насигьат этген заманда, Къуранда Аллагь айта чы: «وذكر», бисмиллагь, «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين», — деп айта. صدق الله العظيم. Сен адамлагъа насигьат эт деп айта. Этген насигьат бусурманлагъа пайда бере деп айта. Бусурман тюгюл адамгъа насигьат пайда бермей, къардашлар. Юрегинде иманы бар адамгъа иманын къозгъай насигьат этген заманда. Бугюнге гёре, бу сагьатгъа гёре, гечелерде узакъ, гюндюзлерде къысгъа гёре, бугюн шу насигьатны этдик, къардашлар. Шу насигьат булан пайдаланмагъа, иманыбыз къозгъалмагъа, аввал магъа, сонг сизге Аллагь насип этсин, я Аллагь, къардашлар. Шу Аллагь берген сыйлы вакъти, къыш вакътини, Пайхаммар да сюйген, асгьабалар да сюйген, ахыратына къазангъан шу оразалар булан, тагьажжуд намазлар булан, жамаат намазлар булан, муна шулай яхшы амаллар булан, Къуран охумакъ йимик, шулай яхшы зикру этмек йимик, шулай яхшы амаллар булан шу къышыбыздан толу кюйде къазанчыбызны алагъанлардан Аллагь сизин де, бизин де этсин, я Аллагь, къардашлар. السلام عليكم ورحمة الله.